Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 3 tarík, 2025. Miu TV-r torfóttu añí Anwar Bái Salman. Miu TV-t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Ó Ruáingga koum ókkol, añára zodi cé buddí loi nosolilé, añáráttu Mogór tole zaa foribó fán lager. E Ruáingga ókkolor inkelabi hálot, síyasi hálot sailé bicí komzur. Enkelab gorí ókkole Arkan azad óiyolóti enkelab gorát asé dé, aijjó foijjonto enkelabor bála ekkán notija niyalai nofaré. Yátoba dile mone síyasot nogorér, yáto síyasot nozaníyoré síyasot goríbolla laimmé. Ótolla bóli enkelabot edde síyasotor mazé bicí komzuri asé. Añára Ruáingga ókkolor enkelabot edde síyasi dunú sáidottu zodi komzuri asé en hoilé, añáráttu ahér hár honó Mogór tole zagói foribó né, e hotágan boro bábe sinta óiye. Rifúzir kemfor bútore 12 lak manúic asé dé, íine zar zar fikír loi tete duñredde. Ar lidhar kuálar hoddé híine nizor gaar uttor dóin nosiné, síyasot ki, enkelab ki, íinor uttor dóin nosiné. Cúde añár hotá fúna foribó dé, añí buzí diyum buz dé, oinno zonor gán buz no. Endilla hodún sóñço báfa loiyóre asé. Dórmor sáidottu sailé aró bicí komzur. Dórmo fosár gorédde hoddé, ítarar mikká sailé, ítarar bútoreu komzuri. Cúde Ruáinggar bútore zoutokor mamela asé dé híanoré e toblik goróyadde alem ókkol bekkúne miliyóre aijjó foijjonto e zoutokor mamela híanoré bon gorí nofaré. Ziyánor notija loiyóre Ruáinggar maa bóin ókkol haccó bazaror rastagháçot besa kinor, rifúzir kemor mazé besa kinor, Maléciya zaibar nam loiyóre Mogór átor mazé bolotkarir cíkar boner, dalal ólor bolotkarir cíkar boner. Yárbaade Maléciya zaiyónor baadeyó bicí ferecanir mazé zibon háça forer. Ruáingga ókkole gorédde enkelab, síyasi, dórmo fosár, íinoré duniyar lebel loi miler ki nomiler, íinor mikká gour fikír diyóre bicí bála goríyone saá foribó. Rifúzir kemottu mastor Muhibullah sáb zonor baade Ruáinggállai hotá hoóde, Ruáinggállai fikír goréde, endilla manúic sailé ezzonó dehá noza, cúdu cókollán dehá zade. Aijja rifúzir kemor bútore bidecóttu honó nomayenda ókkol ailé hítarar muúntu zaiyóre hotá hoóinna uggúa manúic nái. Ar hotá hoitó zade íino omanúic. Íinor loi, yá loi, yá honó dolor loi taallukat táke, yáto honó dol goríya manúicor loi taallukat táke. Lékin íte síyasotor sin foijjonto nozané. E Ruáinggar torfóttun bidecóttun nomayenda ókkol aiyé dé hítarar loi hotá hoitó zade, Ruáinggar sóddor moddor hoddé híin hon dóronor manúic dé hían goto hailla Dháka Tribunor mazé kiliyar bábe zahér gorí diyé. E Dháka Tribunor mazé ziyán leikké, yían loi sailé Ruáinggállai sámne bicí boro hóti aiyédde hálot. Yíanor babote aiyédde háliya Allaye mouka dilé incáallah húlasa bábe hoó zaibó. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum warahmatullah.